Rosario se queda en casa. Rosario se queda en casa. Rosario se queda en casa. Vos también quédate en tu casa. Rosario se queda en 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 casa. En Rosario nos quedamos en casa. Cuídate, cuidanos. Rosario se queda en casa. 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 De esta salimos entre todos. Rosario se queda en casa. Rosario se queda en casa. Rosario se queda en casa. ¡Fuerza! Rosario se queda en casa. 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 Cuídate mucho. Rosario se queda en casa. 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 Quédate en tu casa. Rosario se queda en casa. En Rosario nos quedamos en casa. Rosario se queda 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 en casa. Vamos, esta batalla la ganamos juntos. Rosario se queda en casa. Rosario se queda en casa. Rosario se queda en casa. Cuídate, cuídame. Rosario se queda en casa. Rosario en casa. Rosario se queda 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 en casa. Tomemos conciencia. Por vos. Por nosotros. Rosario se queda en casa.